Fotoğraf makineleri aslında oldukça eski bir tarihe sahip. İlk fotoğraf makinesi, Joseph Nicephore Niepce tarafından 1826 yılında icat edildi. Bu makine, günümüz standartlarına göre oldukça basitti ve uzun pozlamalar gerektiriyordu. Daha sonra, 1839'da Louis Daguerre'in geliştirdiği daguerreotypi yöntemiyle daha gelişmiş fotoğraf makineleri ortaya çıktı. Teknoloji hızla ilerledi ve 20. yüzyılın başlarında taşınabilir ve daha kullanışlı makineler yaygınlaştı. Kodak'ın 1888'de piyasaya sürdüğü Kutu Kodak modeli, halkın fotoğraf çekmesini kolaylaştırdı ve fotoğrafçılığın popüler hale gelmesine yardımcı oldu.